Estrada urbana iha kapitál Maliana, munisípiu Bobonaro, sei halo konstrusaun iha tinan 2024. Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Ernesto de Oliveira Barreto, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, kinta-feira, loron 16 fulan Novembru tinan ne'e, iha Maliana, munisípiu Bobonaro, molok partisipa iha serimónia loron dahuluk iha eventu Festivál Fronteira 2023. Tuir Ernesto, loloos iha mandatu oitavu governu konstitusionál, estrada Maliana ne'e hahú halo reabilitasaun no konstrusaun, maibé tanba estrada nia luan ne'e ho metru 25 kedas, entaun la konsege no sei book fali iha tinan oin mai. Estrada Maliana, iha oitavu governu konstitusionál, loloos ne'e hahú ona. Só ke tanba ninia luan ne'e 25 metros, i depois seidauk implementa, foin halo de'it primeira pedra, governu ne'e para tiha. Entaun, i ne'e, iha tempu ne'ebá sobre, só bele kobre de'it kilómetru hira de'it. Primeira informasaun, atu kobre 23 kilómetros iha estrada urbana Maliana tomak. I segundu informasaun, só bele kobre de'it 5 atu 6 kilómetros, ho razaun ida tanba estrada nia luan ne'e 25 metros. Entaun, ho prezensa nonu governu, muda tiha. Muda tiha 9 metros. 9 metros para bele kobre hotu 23 kilómetros área urbana Maliana. I neste momentu, Obras Públikas halo hela ezersísiu. Enkuantu iha tinan 2024, nia promete, molok tama fulan Agostu ou Novembru, konstrusaun estrada Maliana tenke remata. 9 metros signifika ke dezeñu BOQ buat hotu-hotu tenke muda hotu. Tanba ne'e mak atraza. Loloos ne'e hahú ona. Tanba se halo tuir nafatin hanesan uluk 25 metros, signifika ke husi Soso, estrada eskerda, direita, uma sira tenke sai hotu, i ita tenke ganti rugi osan barak liu. Ida-ne'e mós parte ida husi be haluan estrada. Sin, haluan estrada, 25 metros. Só ke nonu governu konstitusionál haree ba, tanba se ita gasta osan barak, 5, 6 kilómetros de'it, atu bainhira maka 23 kilómetros atu bele kobre hotu. Tanba ne'e maka muda ba iha 9 metros para bele kobre hotu estrada urbana Maliana tomak. Signifika katak programa atu hadi'a reabilitasaun estrada ne'e tama ona iha programa nonu governu nian? Ne'e hein atu implementa. Bainhira? Atu bainhira, teknikamente, hakarak ka lakohi, tinan ne'e tenke, tinan oin, não, tinan ne'e, agora fulan Novembru, tinan oin hahú ona. Bainhira fulan Agostu ne'e, Setembru, Outubru ne'e, Maliana estrada tenke nabilan hotu. Nia haktuir, antes ne'e oitavu governu prepara ona dezeñu BOQ ne'ebé halo luan estrada metru 25, no sei hahú husi Soso mai to'o iha Ospitál Tuan Maliana nian. Husi Maliana, ekipa kobertura Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.